Денеска со нас е Смилјан Мори, човек кој може да го опишете како лидер, како оратор, како бизнисмен, како предприемач, како добар продавач, кој почнал пред 27 години да развива свој бизнис и денес е баш пример за сето она што претходно го кажав. Неговата компанија, односно неговите 16 компании кои ги има во регионот, генерираат приходи од над 90 на милиони евра во последниве 20 и неколку години. Само последниве 5 години има над 25 милиони евра приходи и придонел во буџетот на државата со Словенија со најмалку 4,5 милиона евра како даноци и како придонеси за своите вработени. И тие приходи ги остварил не со производство, туку баш во индустријата, услужната индустрија, преку финансиски услуги и давање финансиски услуги и преку едукација и мотивација на луѓето околу него. Му велам добро дојде на Смилјан Мори, кој е денеска со нас и со кого верувам дека ни се еден интересен и непосреден разговор, ќе дознаеме многу работи како да се направи еден избалансиран, успешен, професионален и личен живот. Ja, hvala, najlepša hvala. I baš sam sretan da sam ovdje sa vama u studiju. Juče smo imali jedan zanimljiv seminar sa toliko uspješnih preduzetnika ovdje iz Makedonije, iz cijele Makedonije, i menadžera i direktora, i ja sam fasciniran kako je vaš edukativni centar uspio izgraditi i ugraditi u ljude potrebom za ličnom rašću i razvojem ovdje u Makedoniji. I malo prije sam ja imao intervju sa gospodinom Svetozarom Janjaskim, vlasnikom Tikveša, i impresioniran sam na tim što se krije u ovoj maloj Makedoniji, kakvi talenti i uspješni ljudi. Да, за жал, не секојаш доаѓа до израз, но мислам дека Македонија е поднебје каде што имаме паметни млади луѓе, возрастни луѓе, луѓе со енергија и идеи. Ја во воведот ве опишав делумно како јас ве доживувам, но еве како мислите дека со една реченица, кога би прашале некои луѓе да ве опишат вас, како би ве опишале? Дали како бизнисмен, мотиватор, предприемач, како би ве опишале другите со една реченица? Jako dobro pitanje. Mi smo čak neko vrijeme u firmi smo to imali neku vježbu gdje su morali ljudi sa nekim rečenicama opisati svoje kolege, svoje saradnike. I normalno da sam ja dobio i od svojih kolega neke rečenice koje su mene opisivale, i ako bi morao ja opisati sebe, odnosno ako bi drugi ljudi opisali mene, to su obično bile rečenice: pošten, pravedan, spreman se boriti za druge ljude, vizionar, lider, poduzetan, drži riječ, ono što obeća uvijek ispuni, strastan i voli sanjati i imati velike ciljeve. Tak, to su bile najčešće rečenice. Тоа веројатно се атрибути, ако сакате да станете успешен, треба да ги имате барем 80% од овие работи кои вие сега ги наброивте. И веројатно тоа е нешто што и сегашните лидери или лидерите што доаѓаат ќе треба да го имаат. Ja, apsolutno. Mislim, ako pitaš ljude koje osobine su bitne za uspjeh pojedinca, da li je to u biznisu, da li je to u privatnom životu, apsolutno trebaš imati neku disciplinu. Danas bez discipline, pogotovo nekog fokusa konstantnog na duže staze, teško ćeš postići uspjeh, jer ljudi imamo toliko distrakcija, tih shiny objectsa, uvijek neke nove stvari, tako da jako teško zadržimo koncentraciju na jednoj stvari, a u biznisu je jako bitno da si ti koncentriran i ostaneš discipliniran i fokusiran u jednoj industriji, možda u jednoj oblasti sa jednim proizvodom duže vremena, da bi onda mogao poentirati i da neko onda jednog dana priča o tebi kao o nekom uzoru ili uspješnom čovjeku ili o nekoj uspješnoj firmi. I normalno, pored te discipline i konstante, treba biti danas spreman menjati se, učiti se,
biti otvoren za nove stvari i konstantno rast i razvoj, jer bez toga, to već su Japanci izmislili Kaizen, ne, constant and never ending improvement, ne. To je dobro, to je došlo iz industrije, ne, zato su oni neko Toyota postavili na zemljevid svijeta koja nije bila na početku ništa, baš sa tom filozofijom constant and never ending improvement, znači konstantan i nikada završen rast i razvoj. I ja mislim da to isto važi na ličnom području. Ja se uvijek pitam svaki tjedan, svaki dan, svaki mjesec i naročito kraj godine, da li sam ja bolja osoba ove godine nego što sam bio prošle? Nije samo to promet, da li smo više provizije zaradili, prometa, prodaje, nego ono lično. Da li sam ja pametniji u smislu imam li neko novo znanje, sposobnost, da li sam bolji tata, bolji otac, bolji muž, kolega, lider, da li idem u korak sa vremenom, da li je tu nešto što moram još odraditi na polju zdravlja, da li bolje izgledam na kraju godine nego što sam na početku godine, da li bolje izgledam nego što sam prije 5 godina, ne? Dobro, samo možda neke bore vjerovatno će biti više, ne? Ja, ali onako ne vidim razloga zašto čovjek ne bi izgledao starim godinama fizično bolje nego u mlađim. Тоа зависи колку вложувате во себе. Да, веројатно и време и енергија. Значи страјноста, предпоставувам, во што и да го работиме е многу важна работа и се доаѓаме до нешто што можеби опишува според ваше мислење што е успех. Денеска сите луѓе говорат сакаат да бидат успешни, но успехот е некоја релативна категорија. Тоа што е успешно за мене можеби не е за вас или за некој друг. Што по вашава дефиниција всушност значи успех? Да бидеме подобри од себе след претходниот ден, подобри од себе претходната година. Што би било успех, да кажем? Kao što ste rekli, riječ uspjeh u biti za svakog pojedinca znači nešto drugo. Kad ti kažeš ko bi htio biti uspješan i većina ljudi će dignut ruku ako su u sali, ja bih htio biti uspješan. Šta to znači biti uspješan? Jer za nekoga to možda znači da bi imao 500 eura veću plaću ili 300, za nekoga znači da bi njegova firma umjesto 10 milijuna eura prometa radila 20, za nekoga znači uspješan da bi dobio svoj prvi posao, za nekoga znači uspješan da bi konačno sredio odnose sa svojim suprugom ili sa svojom djecom. Tako da taj uspjeh, ja kažem, dolazi u različnim paketima. Kakav je taj paket, naravno, zavisi od naše ličnosti, naših potreba i na neki način i od perioda života u kojem se nalazimo. Jer taj uspjeh je za mene nešto drugo danas sa 53 godine nego što je bio sa 23 godinu, ne? Tako da definicija uspjeha se apsolutno menja. Kad sam imao 23 godine, za mene je bio uspjeh da bi zaradio dovoljno novaca da bi si mogao kupiti neki dobar auto, ali tako? Pa da bi imao svoj stan, pa kuću, pa apartman, pa negdje još neki apartman na moru ili ne znam šta. Pa onda je bio uspjeh ako bi konačno mogli dobiti dijete sa svojim suprugom. Što sa 23 godine nije bilo, ali kad smo se upoznali, pa onda, htjeli bi dijete, pa nismo mogli imati dijete, 9 godina. Evo, pa je bio to, ajmo reći, u tom 10-godišnjem periodu bi bio za nas uspjeh da bi mogli konačno dobiti dijete. Pa je trajala ta borba 9 godina dok nismo dobili dijete po nekom Božjom planu, ja kažem, pa onda usvojili dijete, pa smo, ajmo reći, postigli taj uspjeh, ako je to možeš biti uspjeh, ne? Ja mislim da ljudi uopće ne znamo ni definirati riječ uspjeh. Ja mislim da to ja sam prije već 20 godina ili 25 godina ili možda 15 godina, ne znam, kad su me pitali šta je to uspjeh, pa su se onda malo smijali, pa sam rekao zapravo to nije ništa drugo nego emocionalno stanje u kojem se čovjek nalazi. Apsolutno je to. Ja, znači to su zapravo emocije kad se ti osjećaš da si vrijedan, da si postigao nešto za čime si nekada samo, o čemu si nekada samo sanjao, ne? Da imaš nešto, da postaneš neko i nešto, da naučiš nešto, da se razvijaš. Ali u ovom trenutku danas za mene je uspjeh
su sasvim druge stvari koje su nekada bile. Za mene uspjeh uvijek bio ako su moji saradnici uspješni i moji zaposleni uspješni i ako su oni zadovoljni i sretni, ne u smislu da ja onda povezujem svoj uspjeh i sreću i zadovoljstvo sa njihovom, ako oni nisu, da sam ja nesretan, nego u smislu da vidiš da tvoj posao, da to što ti radiš ima smisla u životima drugih ljudi. I uspjeh je to, mislim, kako god zvuči malo plastično, je da sam sve sretni i zadovoljni i uspješni kad se ujutro probudim i znam da još jedan dan ispred mene. Sad ne znam, možda to poslije 50. godine dolazi. to ćeš mi ti reći isto, ne? Pa da, pa dobro ste rekli, da. To, zavisno od životnog doba, definicija je fleksibilna. Ja, počneš cijeniti svaki minut svog života, jer na neki način postaneš svjestan da nećeš biti ovdje vječno. Ne? Kad si star 23 godine, onda ne razmišljaš o tome da jednog dana odlaziš iz ovog planeta. Kad prvi puta prebaciš 51 godinu, onda počneš malo razmišljati o svemu. Sad, da li tu nađeš neku motivaciju, da li je za rast i razvoj, pa vidiš da je to tek početak, ajmo reći neke super priče. Ne? Ja sam sad prije punih mjesec dana izdao svoju autobiografiju, ne? I tako sam nekako zaokružio svojih 25-28 godina aktivnog poduzetništva, ajmo reći nekog mog života, 50 godina života. I sad kad sam to knjigu zatvorio i konačno izdao i ta knjiga na policama, normalno da se pitaš da li postoje još sljedeće izdanje, broj 2. Ne? Ja sam siguran da će da postoji. Ja vjerujem u to, ja se nadam da, pa ne zbog toga da bi impresionirao druge, nego da vidiš da nikada nije kraj razvoja i rasti za tebe. Nema veze koliko si star, ti uvijek možeš dati od sebe više, pa ne samo za sebe i svoje potrebe. Jer kada ti rasteš i razvijaš se i sa godinama, i ako si ostvario neke svoje ciljeve i snove, ti možeš onda drugim ljudima dati sebe i svoje znanje i njima pomaga da oni napišu svoju autobiografiju i svoju knjigu o uspjehu. Da, vjerojatno uspjeh od lične, koliko ste porasnali, zavisi to koliko ljudi pokraj vas ste povlekle da porasnat. Pa ja mislim da se po tome mjeri i uspjeh. Koliko ljudima je bolje zbog tvojeg uspjeha. Točno. A ja mislim da ti ne možeš postati uspješan. Ne bi ja to tu bio gdje sam danas ako ne bi imao oko sebe ljude koji su postali uspješni. Tako je. A evo sad kad smo već kod timova, evo sad sam okrenuo ja na srpsko-hrvatski. Da, odmah, automatski. To je ta naša generacija koja je učila i srpsko-hrvatskoj školi. Neve, ako već je zburime za ľuѓето и за тимовите, kako uspевате 25-6 повеќе години да градите тимови кои што се уште се мотивирани и вие сте се уште мотивирани и дали имало моменти кога сте рекле ова не е баш за мене, може би сгрешив што отидов во оваа насока. Како успевате тоа да го држите? Pa evo, ako bi sa jednom rečenicom rekao je odgovor teško. Ali ja vjerujem da niko nije htio čuti to, ne. Pa je teško. Je. Mislim, motivirati druge ljude ako ne žele se motivirati. To je nemoguće. Ne, to je nemoguće. Ne. To je nemoguće. Ali su mogu prepoznati ti ljudi koji u startu su onako svejedno ime. Ja mislim da samo jedna ključna stvar je to. To je ta da si ti motiviran, da si ti uzor. Da ti živiš to što pričaš. Tako je. I onda neki ljudi će uhvatiti to energiju, neki ljudi će se probuditi zbog tvojih rečenica, da li će to njih dugoročno pratiti i da će dugoročno zbog toga biti motivirani samo sa nekim vanjskim utjecajem motivacije, da li je to neki tvoj govor, neki tvoj video, kaseta ili CD ili MP3 ili knjiga. Ta vanjska motivacija je jako bitna i meni treba taj vanjski impuls da čujem to što ja drugima pričam od nekog drugog. Ne? Kao potvrda da smo na dobrom putu. Ja uvijek kad idem na neke seminare u inostranstvo, ti se isprazniš na neki način, ne? Jer non stop daješ. I onda
dok daješ ne vidiš uvijek uspjeh odmah i čak može to trajati godinama. Sad možeš izgubiti vjeru da to što kažeš, pričaš, radiš. Frustracija se može roditi. Tako, da, apsolutno. Uvijek se mi ispitujemo da li je to što pričamo, da li će se to stvarno ostvariti, jer nemamo nikakve garancije, ali tako? I sad kako vjerovati tada kada niko više ne vjeruje, čak sam ti ne više. Pa jedino to da ideš negdje, pa da sretneš nekoga ko još vjeruje u to što priča i u sebe, pa onda tebe podsjeti da ne smiješ zaboraviti to što si sanjao, vjerovao prije nekoliko godina i onda vidiš da ljudi imaju iste poteškoće, izazove oko tebe i kada vidiš kako se oni bore i da nije ništa drugo bitno nego samo taj način razmišljanja i mindset, onda vidiš da si na pravom putu, da na pravi način sve radiš, samo da za neke stvari baš treba neko vreme ili da se moraju neke stvari poklopiti i da ne možeš neke stvari isforsirati. Кога носиш тешки одлуки, а секој во животот донал нека тешка одлука, дали приватно, дали во бизнисот, има ли Смилјан Мори некој свој ментален процес како тоа ферментира таа одлука до кога се донесе и се рече да, вака треба да направиме. Сите ни имаме некој процес во кој поготово кога се тешки одлуки се мислиме, па чекај ќе размислам, па ќе оставам за друг ден зутре. Дали вие имате некој таков свој стандарден кога се наоѓате пред тешка одлука, не ја носите одма, чекате малце плоиши информации, чекате можеби времето да донесем нови некои фактори кои ќе придонесат за финална одлука. Ja sam 2014. godine bio na ostrvo Necker Island od Richarda Bransona. I tad sam imao priliku biti s njim, on je milijarder, jedan od najbogatijih ljudi na svijetu, vlasnik 400 i nešto kompanije. Plus da je tamo bilo na tom ostrvu tada 25 drugih multimilionera. Ajmo reći da sam ja bio najmanja ribica što se tiče godišnjih prihoda. I moram reći da sam se tako i osjećao na početku. Dok nisam vidio da godišnji prihodi uopšte nemaju veze sa tim ko su ti ljudi. Tako. I onda kad sam imao priliku onako jedno jutro sjest, čak sam dobio 10-15 minuta 1 na 1 sa Richardom Bransonom, sam ga pitao kakva je razlika između uspješnih i neuspješnih ljudi. Što može biti jako jednostavno pitanje. A odgovor nije bio tako jednostavan kao što sam ja očekivao. On je rekao da postoji velika razlika. Pa sam mislio, ok, onda će biti jednostavno za objasniti. Pa mi je dalje rekao, ali zapravo nema nikakve razlike. Onda sam bio malo izgubljen i htio sam objašnjenje. Pa je ovako rekao, kaže, zapravo i uspješni i neuspješni rade slične stvari. S time da uspješni ljudi su poznati po tome da brzo donose odluke. On je rekao da njega zovu ljudi Mr. Yes. On kaže, yes, what was the question? Ne? I onda kaže da uspješni ljudi nakon toga što brzo donese odluku, oni idu brzo u akcije. Ne jedno, nego više. Jer ne znaš koja akcija će ti donijeti rezultata. I onda u trećem koraku tek razmišljaju o tome šta su im te akcije donijele i u četvrtom analiziraju to razmišljanje i rezultate tih akcija i na kraju i te odluke. Ne? Ali to zapravo rade jako brzo sve. Jer nakon kratke analize razmišljanja o rezultatima, akcijama i odluke koja je bila donešena, oni moraju brzo nove odluke donositi i nove akcije i opet malo razmišljanja, još kraće analize. Kaže, ljudi koji puno analiziraju, ta analiza ih paralizira. Paralizira, tako. Ja? I onda neuspješni, kaže, rade sve to isto, samo idu obrnutim putem. Ide iz analize, paralize u razmišljanje koje više ne može biti kreativno. Nema nikakvih nekih akcija, ako su već neke mlake. Dok neki ljudi koji brzo donose odluke, oni imaju mogućnost da brže griješe. I onda ti, ako ti sve to analiziraš, razmišljaš, planiraš, čartiraš, ne znam šta radiš, onda neko ko je malo luđi od tebe, već 10 različitih stvari probat pa mu uspije. Tako da, ja sam u prošlosti možda malo drugačije nosio odluke. Ja sam čovjek brzih odluka. Pa možda kada doneseš, mislim, jedno je ta, moraš znati razliku između trenutka kada ti doneseš
odluku i kada to odluku u realnosti ostvariš. Recimo, neki ljudi osjete da nisu za svog bračnog partnera i da će donese odluku da to nije to. To je već odluka bila. Sad samo neki ustroje 5, 7, 8 godina u vezi, jel tako? A odluka davno već nastala. Tako da, ako ja donesem neku poslovnu odluku, to možda donesem u trenutku, ali ta odluka možda je nastajala nekada godinu i dve. Sad to ne znači da sam ja svaki dan razmišljao i analizirao. Ali ste pustili da fermentira. Ali joj imam tu negdje. Negdje stoji. I najveći problem kod donošenja odluka je to da odlagamo sa donošenjem odlukama. I to obično kada znamo da će naše odluke utjecati na druge ljude. Tako. I zato kada donosim odluke, prvo moje pitanje je kad nešto odlučim i donesem odluku, kako će to utjecati na druge ljude oko mene, kako će to normalno na druge ljude i na moju porodicu utjecati. I kako će to utjecati dugoročno, ne samo danas, nego dugoročno na razvoj biznisa i na tvoj razvoj. Da li to znači zato kad smo mladi nosimo brže odluke, pošto nisu toliko ljudi zasegnuti našim životom, recimo, nemate još porodicu, mali krug ljudi, a kako prolazi vrijeme, onda može da teže donosimo odluke baš zbog toga, pošto se uticaj veći na druge ljude od naših odluka. Pa mislim, sigurno znamo malo treznije razmišljati. Apsolutno način donošenja odluka danas sa 53 nije isti ko sa 23. A evo kad smo na 23 recimo, vi imate završeno policijska srednja škola. Da. Mislim nek imate i rabotena kao policajac. Da, imam. Ja. Bio sam u uniformi, bio sam i kriminalista godinu dana. Godinu dana završili praven fakultet. Da li beše teška odlukata, pošto ta je odluka da napuštite jedna sigurna rabota, pošto v to vreme beše državната работа сметана за сигурна, стабилна работа, и да отидете во едни по-непредвидливи води, како што беше тогаш во тоа време во осигурување. Мислам дека имате почнато со продажба на осигурување. И веројатно сте имали отпори дома и во најблиските, као дали си луд што напушташ нешто што е сигурно, државна работа, пристојни приходи можеби, и одиш во комплетна неизвестност. Дали беше тоа тешка одлука или се водевте поише по внатрешни некои? Odluka u tom trenutku da napustim sigurni posao u državnoj upravi, znači u tom trenutku sam radio kao kriminalista na gospodarskom kriminalitetu u Ljubljani, je bila jednostavna i brza i nastala je u sekundi. Znači, uopšte ja tu nisam razmišljao. Koliko godina imate toš? Imao sam tada oko 25 godina, tu negdje. A da li bi ja napravili сега da ste na ta rabota so 50 i nešto godini? Sad, ako si sa 50 pa imaš dvoje djece koji su još maloljetne, pa ovisiš o nekim prihodima, verovatno bi razmišljao drugačije, ali koliko znam svoj karakter, ne bi htio jednog dana žaliti zašto nisam donio neku odluku. Da kažem zašto nisam donio sa 80 i 90 godina starosti i 100, što nisam donio onu odluku jer ne znam šta bi donijeli, jer živiš samo jednom. I ako ja samo jednom živim, da li je moj život sada treba da ide u smjeru pazi da ne grešiš i da ti nekad ne bude žao, ili uradiš šta misliš da je dobro pa da ti opet ne bude žao da nisi. U svakom trenutku, u svakom slučaju, nama će jednog dana na smrtnoj postelji biti za nečim žao. Ili da smo neke stvari radili, ili da nismo. Sada ja ne želim uopšte da mi uopšte žao. Uglavnom, ono što istraživanja kazuju je da ljudi žale za nešto što nisu radili, a manje za to što su radili. Točno to. Jer ne znamo šta bi nama to donijelo. Tako da, kada sam ja radio kao kriminalista, ja sam imao tada mogućnost da idem na višu školu za unutrašnje poslove gdje sam diplomirao za asistenta na katedru za kriminalistiku i kriminologiju. I imao sam podršku i profesora mojeg i to je on ujedno je bio i direktor kriminalističke policije. Znači on je bio direktor kriminalističke policije i profesor na tom fakultetu, na višoj školi. Znači, ako sad pogledaš, ja bi mogao jednog dana i biti na fakultetu kao vođa te katedre,
pištati naučna istraživanja. Mirniji život. Htjeli, ma ne znam da bi bio mirnije, ali akademske neke. Da. I ako je on bio direktor kriminalističke policije, što ja ne bi bio ako on mene vidio tamo za nasljednika, ali tako? Tako. I sad, to je trebalo napraviti prijemni ispit. Ja sam to sve napravio. Znači, sad zamisli da dođeš na fakultet i možeš cijele dane učiti i istraživati. I onda su me htjeli slati u CIO ili FBI studirat. Zamisli taj san. I da ajmo reći, neki dečko iz sela, 500 ljudi gdje dolazim i ima mogućnost da kaže da je profesor. A tata ima 7, mama 8 razreda osnovne škole. To je bilo za mene nešto nemoguće. I onda ja dobijem samo informaciju od svog kolege koji je već bio asistent na tom fakultetu. Dobijem informaciju koju je on dobio od dekana tog fakulteta i to neformalno, to nije bila formalna odluka, nego samo neformalno, onako navečer dok je bila fešta za Novu godinu, je moj kolega njega pitao da li će ovaj načelnik uprave za unutrašnje poslove, gdje sam bio zaposlen kao kriminalista, da li će meni dati saglasnost da ja idem na drugo radno mjesto unutra policija za asistenta. I on je njemu ovako samo rekao, neće. Znači ja znam da on je na fešti, nešto će on je tamo popiti, ja ga čekam cijelu noć da on dođe u sobu, jer smo zajedno imali sobu. I on meni kaže, moram ti reći da te ovaj neće pustiti. Znači sad ja ne čekam formalnu odluku. To je bio četvrtak, iz četvrtka na petak. Ja donesem svoju. Ja kažem, ja dajem otkaz. Ja njemu kažem, ja dajem otkaz. U ponedjeljak ja dajem otkaz u policiji. Nic nisam pitao svoje roditelje kako, šta razmišljam. Nic svoje prijatelje. Ja sam bio toliko razočaran da je meni neko zatvorio vrata u neku moju bolju budućnost. Baš onako. Da idem na cestu, raditi i pometati ulice, uopšte me ne zanima. A nemate rabota druga alternativa? Nemam ništa drugo još. I koliko vreme traješ od nema ništa drugo. I ja dođem u petak kući, ja se sjećam ispred, sjednem za stol, tata mi kao uvijek donese nešto za jesti i sada ja to nervozno nešto pojedem i sad ja moram reći da napuštam posao. I neću zavrati. Ja kažem, tata, ja ću dati otkaz u ponedjeljak na policiji, više neću raditi. Kako me pogleda, jesi ti lud? Jesi ti lud? Ako ćeš to napraviti, možeš iz kuće. Cijeli život smo te školovali tamo i sad ćeš ti ima siguran posao, bla, bla, bla. Znači, posvađali smo se. Ja se sjećam tada, mi smo se uvijek svađali, nismo imali nekih odnosa. Sad smo ok. Ja sam uzeo onaj tanjer, išao u kuhinju i bacio sam ga ono korito za suđe i to je prštalo na sve strane. Išli smo u jednu diskoteku, tamo sam zabetonirao svoju odluku i kolegi su rekli da sam lud, da neću to napraviti. U ponedjeljak sam došao na posao. U jedan sam pozvao sve svoje kolege koji su bili sa mnom zaposleni tamo na onom odjelu u jedan restoran u Domžalama, Raubar se zvao, na Golaš. I tada je bilo običaj da ako je neko napustio posao, da si onda napravio nešto. Da počasti. Ja, i oni su rekli, jel napuštaš nas? Ja kažem da. Oni kažu, ma zajebavaš. Ja kažem, ne, zajebavam, idem. A ništa nisam prije rekao, nije bilo ni vremena. I stvarno ja dođem u 2:30 u kancelariju, sjednem za stol na ovaj pisači stroj, napišem otkaz, dam mu plavu kovertu, odnesem načelniku i dam otkaz. I onda sam počeo tražiti gdje ću, šta ću. Bilo je otkazni rok i onda sam se prijavio za pravosudski ispit, za stažiranje tamo. Bilo je čudo ljudi prijavljenih, mene su primili kao od 300, mislim da 16. Tako da sam onda imao alternativu da idem na viši sud u Ljubljani za pripravnika, za pravosudski ispit. Ali problem je bio što je meni plaća iz 1200, ajmo reći tada njemačkih maraka, pala na 650. Ne? A ovaj dom što sam prije bio u policiji plaćao sam skoro pa ništa, besplatno skoro. I sad je trebalo naći stan za 500 eura u Ljubljani, a moj prihod, ali je 500 maraka, a moj prihod je bio 650 maraka, tako da tek sam tada vidio šta sam napravio. Ne? Pa baš ova, da li всъщност
ваквиот начин на одлучување спротивно на очекувањата од сите придонесува да се развијат лидери. Значи сите мислат дека има некој стандардна патека по која треба да се оди и вие правите одеднашка салто мортале и идете на сосема друго нешто. Дали е тоа една од причините која прави разлика меѓу успешни и речеме конвенционални кариери? И данас ја кад та моја фирма Smart Money, не, gdje ljudi obično dolaze u prodaju kao honorarno. Ne? Kao ekstra. Ja, većina su negdje zaposleni, pa onda malo tu probaju. Ne? I sad taj, ajmo reći, prelaz iz onog honorarnog, pogotovo ako ima dobru plaću ovdje, nije lak. Ne? I sad ja vidim kako se oni bore. Jer biti negdje zaposlen i imati sigurno plaću, iako danas ništa nije sigurno, ako ne radiš delivery rezultata, ti ćeš uvijek dobiti otkaz na kraju. Ne? Pogotovo tamo na radnim mjestima gdje se mogu mjeriti rezultati. Ne? I sad ja vidim kako se ti ljudi bore. Ne? I stvarno je drugi mindset. Kad ti znaš da moraš svaki dan nešto prodati, svaki mjesec nešto prodati da bi onda mogao platiti račune. Ne? Tako da, pa ja mislim da ako ništa ne riskiraš, ne možeš velikih stvari napraviti. Ne? Sad, šta je najgore? Ja sam ovako se tješio. Šta je najgore što mi se može desiti? Ako propadnem, ja kažem, pa uvijek mogu se vratiti u policiju. Da, neko skalilo pod kojim... I pazi, i bilo šta mogu ja raditi onda. Nema veze šta imam, koju edukaciju. Ja mogu se zaposliti negdje. A to je verba u sebi u stvari. Ja mogu, ako ne druga, ja ću ići pometati ulice. Ja ću smeće da skupljam, idem u kafiće radim. Uopšte se s time nisam zamarao, jer sam rekao, ako mi ovo ne uspije, ima uvijek alternative. Tako da i danas tako vjerujem. Svaka stvar je za nešto dobra i snaći će se, samo da si živ i zdrav. Samo što ne prepoznajemo u momentu da je za nešto dobro. Ali to je strah, to je taj strah da ćemo umreti, razume? Da ćemo umreti, to je taj strah koji ljudi imamo, da ćemo propast, a propast znači umrećemo. Nemamo novaca, samo to se bojimo, nema novaca, a novac je ono način da ti preživiš i da se hraniš. Sada, šta čovjek treba da bi preživio? Šta trebaš da preživiš? Pa recimo da trebaš 1-2 obroka dnevno, je li tako? Nije to puno što treba. Nije baš puno i ta 2 obroka ja mogu dobiti bilo gdje. Ako ne drugo, idem u restoran, kažem, ja sam gladan, nešto bi pojeo, ali mogu vama oprat suđe. I šta još trebamo? Negdje da legnemo i da spavamo. I kod tate i kod mame uvijek možeš doći leći, jel tako? Pa makar na tla. Tako da čovjek ne treba baš puno. U principu, šta je novac za vas? Instrument da bude čovjek više slobodan, da ne mora da radi ono što ne želi da radi u jednom trenutku. Što se parite, всъщност? Dobro, не се цел, dobro. сигурно не се цел. Вероятно се средство. За никой се цел и тоа е вероятно лошо кога би се цел. Ne, cilj nije. Ako su pare cilj... Тоа е погрешно. Pa na početku možda jesu. Ali onda kasnije pare nisu više cilj. Nešto drugo mora biti. Šta su zapravo pare? Šta je novac? I šta ti više novaca daje? Pa daje ti mogućnost slobode. Daje ti mogućnost slobode da radiš kad želiš da radiš, pa ako si svom biznisu većinom radiš više nego ako si negdje zaposlen. Ne? Daje ti mogućnost da patuvaš, vjerojatno. Da putuješ na destinacije gdje hoćeš, da radi sa ljudima kojima hoćeš. Na neki način si mirniji, dok će biti naše preživljavanje povezano s time da li imamo ili nemamo novaca. Novac ti da samo ono mirnoću. I to ne mora značiti da je tako, jer ako si pod stresom bez novca, može se desiti da ćeš biti još pod većim stresom ako imaš više novaca. Jer sa novcem je uvijek povezan neki stres. Ili zbog toga jer ga nemaš, ili zbog toga jer ga imaš puno, pa ne znaš da li ćeš ga imat. Ne? Pa имаш едно истражување што го читав дека најсреќни луѓе се всушност оние што заработуваат од 70 до 90.000 долари годишно. Значи дали можеби 7-9 милиона, 90 милиона заработувате, али најсреќни се оние што имаат до 70-90, бидејќи тоа се некои пари со кои немате премногу да се грижите што парите да не ми пропаднат, ама имате доволно да имате некоја слобода да отидете на одмори, комотно да живеете. Dobra su ta istraživanja bila. Ja.
zapravo to što si rekao, ne, tamo negdje, sad ne znam koliko je granica, kad sad su radili, istraživali, Sad se malo veća. 70, to znači da nije, da čovjek plivao, da nije sad morao gledati za svaki cent. To je bio u Ameriki, kod nas sad su vjerojatno to druge brojke, ali oni šta su istražili, da ako je čovjek iznad $70,000 godišnje zaradio, da onaj što je zaradio 10 miliona nije bio 10 ili 100 puta sretniji. Samo za 1% je bio sretni. Kak sad to? Oni su ocijenili to sa nekim upitnicima i tako zadovoljstva. Postoje te metode. Tako da ćete više novaca napraviti sretnim, ne, uopšte ne stoji. Tako da, novac nije sredstvo za postizanje sreće. Да, парите не се цел и не се секогаш средство за постигнување на среќа, можеби за чувство на поголема слобода. Да. Како вие успевате да балансирате меѓу водењето на 16 компании, бизнисот и приватниот живот? Имате ли некои свои мали утрински ритуали, вечерни ритуали кои ве држат да си останете свој? Да не ве понесе, пошто има многу случаи каде што полека луѓето губат контакт со реалноста, носат веќе нерационални одлуки, не се тие, како сретно некој познаник што ги знае долго време ќе рече не е он истиот човек. Како вие успевате да одржите некој, сигурно не смислите луѓе, се менуваме, ама треба се менуваме на подобро. Како вие успевате да се менувате на подобро, а не да и кој ќе ве види некој што ве знае долго време да рече Смилјан е постao стварно добар човек. Имате ли нека рутина око тога? Мислим, više pitanja je tu sad, jedno pitanje. Okay. Kako biti ostati svoj? Jedna stvar je da apsolutno ako si u biznisu morat ćeš raditi. Ne. Ko misli da će odmarati, taj je pogriješio. Ja dok znam sve te uspješne ljude, ne znam da li znam nekoga ko živi perfect life work balance. Ne? Jer onda samo mu stižu pare. Mislim, možda ima nekoga, ali ne znam koliko ljudi je taj napravio sretnim, zadovoljnim i uspješnim. Jer jedno je da ti zaradiš novac za sebe i svoje potrebe. Okay? Ali drugo je ako ti još omogućiš drugim ljudima i multipliciraš taj uspjeh. Tako je. I ako su drugi ljudi uključeni, onda trebaš malo više para, više vremena. Ne? Tako da kako ja to radim? Najviše je sigurno to da se rekreiram. Ne? Ima razdoblja kada se više rekreiram, ima razdoblja kada se manje rekreiram. Ali sigurno idem na fitness, znači mora biti neka fizična aktivnost, ako toga ne bi imao, ne znam kako bi mogao ostati normalan. Zdravo telo, zdrav duh. Nema šanse to, znači to je broj 1, to mi je prioritet. Sve drugo može sačekat, a ovo ne može čekat. Jer ako ne tankam benzin, prije nego što je prazan, zaribat će mašina negdje, ne? Tako da to mi je prvo, to mi je mentalno praznjenje, to mi je fizično praznjenje, ne? Još ti da, ako dižeš uteg, da ti da snagu, da se boriš, ne? Da se nadmineš sebe. Gledaj, i mišić, taj, ne samo fizično vježba, ovo je mentalni, ne? Tako da to je rekreacija. Jedno drugo je da apsolutno ne težim sa nekom balansom, nego sad, recimo, novembar uvijek svako godino je mjesec... Poviše za biznis. Koji ako bi ga podijelio tempo moj u novembru, može to biti za 3-4 mjeseca, takav je tempo. Ne? U taj mjesec dana strpam. Ja znam da, evo, za tjedan dana, znači za 10 dana ja idem na odmor već, 1. decembra, i znam da me neće biti do 10. januara, da ću u kratkim hlačama biti na biciklo i ujutro i na fitnessu popodne 2 puta i da će biti primarna briga moja bavljanje samim sa sobom, sa vježbanjem, sa prehranom, sa razmišljanjem, rekapitulacijom godine. Ja to zovem da idem na zimske pripreme kao sportaši, ne? To je isto kao biznismen možeš imati. I mora da imaš, inače razmišljam šta sam postigao, šta sam naučio, ko sam. Introspektiva. Nešto pogledam i onda gledam, imamo cijelo neko vježbo i sa djecom to radimo i sa familijom i onda pogledam, jedno je 10 godina napred, ne, ali to je možda nekada malo predaleko. I onda, ako je sad završetak 2026. godine, ako bi sad mogao zapisati
šta sam postigao u prošloj godini, šta bi napisao i ko sam postao i šta sam naučio, kako sam provodio vrijeme i koje su mi bile prioritete. Tako da upotrebljavam to neki future self-pacing, ne? I onda u tom mjesecu kad imam neke, ajmo reći, mentalne, fizične, poslovne pripreme, planiram i aktivnosti svoje, povežem se više sa porodicom i onda dođem svjež, odmoran. Isto imam ljetne pripreme, 7. i 8. mjesec, to smo 2 mjeseca onda na moru, pa to ne znači da nešto ne odradim sa poslom, ali je više onako strateško razmišljanje, pa nije svaki dan da moram negdje biti, pa sam opušten, pa u patikama, ali normalno, ako si u biznisu, procesor non stop uvijek radi. Ne? I onda čitanje knjiga Da, to i posvećanje onima vremena što ih najviše voliš. Еве кога сме кај книгите и културата, да кажеме, генерално, која книга вака последни што сте ги читале, кој филм ви оставил некој впечаток кај што ве натера да размислувате и за себе и малце пошироко? Pa recimo, ako bi rekao da se vratim na početak, prva knjiga, ne? Jer od prve knjige je sve počelo. Sad vidim ovdje imate puno knjiga i meni non stop pogled ide, znaš. I vjerovatno ću sve ovo slikati i onda doma pogledat šta još nisam kupio. Ne kažem da sam sve pročitao šta sam kupio, ali sve tamo imam negdje. Ne znam, više od 10.000 knjiga, vjerovatno. Ja. U privatnoj biblioteci. 100%. Ja. Pored svih audio programa i tako dalje. Kad sam imao mislim da sam imao 21 godinu, ja sam volio igrat nogomet. Ne? Pa veliki, nisam imao šanse igrat, pošto me tata nije pustio trenirati dok sam bio mali, ja sam mali nogomet igrao i onda sam povredio koljeno na jednoj utakmici. I to je bila jako ozbiljna ozljeda, zbog koje ja nisam mogao neko vrijeme normalno hodat. I ovaj doktor što me operirao nije bio baš spretan, očito. Ja. I onda kad sam jednom došao na pregled, dok sam čekao u čekaonici, on je rekla sestra koja je bila iz mog sela, pa kao, Mori je došao na pregled. I on kaže, kak je Mori, recimo da neće ni normalno hoda, kamo da će još igrat nogomet. Ja to plačem ko dijete. Ja pobjegnem, nisam ni došao na pregled. Ja. Pobjegnem doslovno iz ordinacije, iz bolnice i idem na autobus, vozim se kući 1.5 sata vremena. Jer ako on to meni rekao, ja sam rekao, ja moram naći drugo rješenje za moje koljeno. Ako nisam mogao normalno hodat, bar da hodam normalno. I onda sam tjedan dana od depresije ležao u kući i plakao. I onda došla susjeda Katja do mene pa mi dala knjigu Čar samopouzdanja ili Čar samouvjerenja od Susan Jeffers. Ta knjiga me digla i promijenila. Onda sam počeo samo gutati knjige, učiti ih na pamet. Joseph Murphy, Moć podsvijesti i tako dalje i tako dalje. A sad neka posljedna knjiga koja me ostavila neki dojam na mene, ne mogu reći da je jedna knjiga, jer svaka ima nešto i ja ciljano čitam. Ne? Možda najviše su me sad pogodile te knjige oko posljedica negativnih, šta se dešava sa našim mozgom u dobi digitalizacije, upotrebe telefona i šta je sa našom djecom. Ne? Koji ne čitati. Ja, i to je ta knjiga od Jonathan Haida, Nervozna generacija, ili ne znam, anksiozna generacija, Anxious Generation. I vidim da koliko je ta jedna stvar koju mi tako nosimo u rukama, tako da je već došlo do bolesti nomofobije, no mobile phone, ne? I film opet na tu temu social dilema, ne? Па тоа веројатно ќе бидат предизвиците со кои ќе се соочуваме и во приватниве животи со нашите деца, но и со вработените, бидејќи тие утре ќе да работат за некои фирми. И еве ближиме кон крајот едно прашање, што Смилјан Мори би му кажал на Смилјан Мори пред 25 години, кој би можел да го посоветува, што значи што би им кажали на младиве што се денеска дигитална генерација, кои многу малку читаат книги, кои сега кој ќе им дадат лектира за во школа, они на ChatGPT само викаат дај ми на 3 страни си жеот книга од 300 страни и не сакаат да читаат книгата, не ја преживуваат книгата. Тоа исто како вие гледате филм,
за некоја книга направен по таа книга, но вие ја проживувате книгата низ очите на режисерот. Не е тоа ваше доживување. А друго е кога ќе прочитате вие книгата, вие ја преживувате. Што ви им дале препорака на вас самиот кога би биле на 25 години сега? Дали би му кажале на Смилјан пред 25 години, да, Смилјан е добро направи што си отиде од полиција, од суд? Апсолутно, ако би данас му дал савет, би рекол добро сте направи, свака ти част. Ама не беше сигурен пред 25 години баш дека е така. Не, али сигурно данас би му рекол свака ти част, имал си јаја да си то направио, не. Данас какав савет би сам себе дao, kad sam imao 25 godina, apsolutno bi se rekao, idi postavi sebi ciljeve, napiši ih na list papira i snove i onda kad ih dobro napišeš, još ih povećaj za 100 puta. Jer ne znaš šta si sposoban napraviti. I ovo što si napisao, to nije ništa šta ćeš postići još. Дали Смилјан уште пишува цели за 26-та, што мисли лично да, професионално и лично да постави? Барем 4-5. Ja imam, sad sam već počeo pisat, jer sada imam, ne znam, predavanja i planiranje prema kraju godine sa svojim ljudima, sa liderima i to svaki tjedan, svaki dan sad skoro. Sad kad se vratim doma opet imam planiranje i tamo ću ljudima pričati o ciljevima. Pa onda svaki put kad njima govorim ja si nešto zapišem. Tako da moj period sada u decembru dolazi. To ću ja u miru tamo u toplim krajevima napisati jer trebam nekoliko vremena. Sad vremena mi je premalo. Moram dobro razmisliti jer cilj koji ga odrediš nije samo nešto što ćeš ti postići. Onda se moraš pitati šta moram ja naučiti, ko moram biti, kakva osoba moram biti da bi ja ispunio taj cilj. Treba sebe. Tako da više kad ja sebi postavim cilj, se uvijek pitam, pa dobro, a šta moram ja napraviti? Ne samo postići cilj i kako ga, nego koje znanje, spretnosti, sposobnosti ću ja morati naučiti, šta ću morati delegirati, šta ću morati početi raditi, prestati raditi, nastaviti raditi da bi ja postigao taj cilj. I šta je bilo to, zašto ga možda nisam postigao prošle godine? I zašto taj cilj, ako je opet isti prije 5 godina sad na rasporedu? Znači, više je tu mentalno pitanje nego kako ja da postignem cilj. Što me blokira da ja влезам во тоа. Па веќе сме при крајот на нашиот разговор. Навистина можеме да разговараме со сати, со ваков соговорник. Секогаш може да најдете ново и ново прашање и на кое можете интересно да дискутирате. Драги гледачи, верувам дека од овој разговор ќе понесете многу работи што ќе ви помогнат во вашиот личен развој, во развојот на вашите компании, ќе ви дадат можеби поттик, бидејќи на секој рековме му треба во одреден период од животот некој да го поттикне со некој разговор, со некоја реченица, со некоја книга, да се најде баш во правото време. И верувам дека, како што и нашиот соговорник кажа низ разговорот, колку пати направил чекор напред во својот живот, не само еден, повеќе чекори за да стигне до тоа каде што е денеска. Верувам дека вие ќе се осмелите да направите еден чекор напред, да излезете од комфортната зона и вашиот отпор према промени да биде помал од желбата нешто да смените кај себе и да станете, ако ништо друго, подобри од самите себе претходната година. Уште еднашка му благодарам на Смилјан што имавме еден искрен убав разговор на неврзани теми, но што на крај даваат, ако можам да направам едно резюме, дека успехот не е ни спринт, дека одма ќе стигне, не е ни маратон, не е ни триатлон, ни декатлон, дека некогаш во кариерата може треба малку спринт, па да одморите, па може би треба да трчате на долги стази, па пак да одморите, и дека не е права линија, дека може да биде со амплитуди, но никогаш не треба да се откажеме, иако звучи тоа како клише, но секогаш треба да најдеме начин да се мотивираме, да бидеме подобри, не само за себе, туку и за тие околу нас. Останете со нас и во следните подкасти. Уште еднашка му благодарам на господинот Смилјан Мори за тоа што одвои време да биде со нас. Човек што правил интервјуа со многу успешни луѓе, не само во регионот и во светот, и кој навистина има едно импресивно лично и професионално искуство позади себе. Благодарам, Смилјан. Најлепша хвала.